Ҫак эрнере шкул ачисем Раҫҫей шывӗ экологи урокне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӑна Раҫҫей ҫут ҫанталӑк министерствипе эко-юхӑм йӗркеленӗ. Проект тӗп тӗллевӗ шыв перекетлеме вӗрентесси. Шупашкарти 54-мӗш шкул вӗренекенӗсем акци пирки тӗплӗнрех пӗлме пултарчӗҫ. Ҫут ҫанталӑкӑн тӗп пуянлӑхӗ шыв пулнине пурте лайӑх пӗлеҫҫӗ, анчах хӑш чухне манаҫҫӗ. Шӑпах ҫакна аса илтерме «Раҫҫей шывӗ» федераци программи ӗҫлет. Ун пӗр пайӗ – экоурок. Акцие кашни шкул хутшӑнма пултарать. Сайтра регистраци тухса видеоуроксемпе ытти материалсене пӑхма май пур. Вӗрентекенсен шкулта урок ирттерсе сӑн ӳкерчӗк ярса памалла. Хирӗҫ Раҫҫейри проекта хутшӑннӑшӑн сертификат килӗ. Урокра вӗрентекен ачасене вӑйӑ мелӗпе шыва мӗншӗн тата мӗнле майпа перекетлемеллине каласа парать. Пӗр хут листи туса кӑларма пӗр витре шыв кирлӗ иккен. 54-мӗш шкулта иккӗмӗш класра вӗренекенсем ҫак тата ытти информацие тӗлӗнсе итлесе лараҫҫӗ. Текех шӑл тасатнӑ чухне шыва ахаль юхтармӑпӑр тата ӑна перекетлеме вӗренӗпӗр теҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑн пек проектсем малалла та пулӗҫ. Ҫӳп-ҫапа уйрӑм пухма, вӑрманпа уҫӑ сывлӑша перекетлеме вӗрентӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов.